Thank you very much. When you see huge crowds like these, what comes to your mind? It's amazing. I really have to say, hi. I have to say it's amazing. I just didn't expect this kind of crowd in the central region. Especially now, you saw in Kasungu and the Lakeshore area, but this is something else. I mean, this is something else. For the first time, you have commented on those that are doubting that you can finish a 5-year term. Why was this important to you? You spoke very passionately about this. But they're trying to discourage people from voting for me. All these UTM people, they're trying to discourage people from voting for me. So I want to make it very, very clear that I'll finish the term. They'll be surprised. They'll be surprised. In a banja timati Mkulukuta Moyo. Mumadziwa Mkulukuta Moyo? Inu ndi Mkulukuta Moyo? Ah, Mkulukuta Moyo, yeah. Mkulukuta Moyo ndi chani? Ndikuti munthu amakhala nthawi yayitali. Mchichewamu, Your Excellency, munabwera kuno ku Mtandire, Central Region, huge crowds. Zimenezi zikupatsani, zikulimbikitsani motani? Well, it's encouraging me kuti anthu andilandira. I was surprised, especially pa tank paja last Tuesday. So it was only one day notice napereka kuti tiima pamene paja very late kwa munaona anthu pamene paja. It's just incredible. And then kupita pa Kasungu, we didn't even plan to stop there. I didn't even know kuti we were supposed to stop. They just told me kuti let's take the loop. There might be people there. Kupita anthu ambiri ku Dwangwa and Nkhotakota and so on. And of course here, this is a climax, so I never expected. Kwa nthawi yoyamba mwachita comment za kuthekera kwanu kochita komaliza 5-year term ngati Amalawi atakusankhani. Kunali kofunika bwanji kuti muchite comment zimene zikuchokera kuti zimene? As I said here, because I think I said it because Mchichewamu. Oh, chifukwa wina ananena kuti ndikhala mwezi umodzi, then ndikatero after one month ndapasa vice president, and the vice president akhala Chaponda, and amachita side people za Chaponda chifukwa he knows, amakudziwa kuti anthu ena a region ina amachita resent Chaponda. So it is just politics. Why, it's stupidity. There's no way munthu kuti kugwira ntchito iyi and then give up on a president for So muli ndi mphamvu zomaliza 5-year term? I think so. I do. I think so. I used to be a wrestler. I can wrestle it down. I know you're only 44, but I can wrestle it. I can. You saw 44. Ndi Wanda Msisi mukhoza kukwetsa. Yes. We want, pomalizira mwauza zotani Amalawi ena they haven't made up their mind pakavotedwa? No, I tell them that there's hope, that we are serious. We have plans for the country. I didn't mention here. The rescue plan is finished. I've been working with it, with local business people, local economists, international community, both official and private international community. The plan is over, Pali ma, ready to implement from 16 September. Pali mavuto a forex, mavuto a fertilizer, mavuto a zakudya. Boma lanu lidzathana nazo zimene? Oh, yeah, well, the first one will be forex. Secondly, the debt restructuring. Ngongole, we must manage. Because we are paying out every month so much money, all the money that comes from MRA, kupita ku ngongole, domestic and international. So we do forex and we manage the debt. And then we'll go to others. And certainly the inputs is one of the Nthawi yatithera. We want to thank you for granting us this opportunity to talk to you, and we wish you well, Your Excellency. Thank you very much. Thanks for coming and God bless. Amenewo a Professor Arthur Peter Mutharika kumaliza kulankhula pano pa Mtandire.